Pro Adra Busala Shix Mighty Deborma or Hamzik Himapoti Pal or Wanjik. Bor Korokni Milway of Buma Anjuli Debormano, Dakar Sobake Yatis Boy Nogni Riklailaka. But Amani Olapano Buma Anjuli Deborma Mungsa Zakataya Bini Nogono Tongi Tong Zaka. Day Busala Shix Mighty Deborma by Big Himapoti Palbo. Olo Henke Borni Nogo or Nogi Jota Mani Gario Box away. Tangi. Hello babsong bahai tongbai wansuku norok jotono kahamno tongbai nai getini hai no hai lamsuku ani sumenti prasap logo babsong kaisa video norok nugoi man khana secret drive daily channel belai heart touching tamke khoroksa doctor wanjui buri bai kaija goi je bini bumano sakna yang mani bumano buoi nok na okor mani te buma bini mungoi thanawa affair khai mani antini obono tui sana nai mani hingke je doctor bini mung poila ngke to 6 rijak bo wanjui buri bai kaija koi bumano sakna yangka tini angka mono borok hiya bo je doctor ungoi tongmani bo boroni phai bo doctor ungka musuk buslui angkayo mahe borokno musuk buslui je hino bini bumani ogo asaino bini bumani oktui bo phaino tini bo doctor ngoi ungu peo bo nadi bini gian busuk koroi nadi triprao hingi triprasa wansa choli tongo bo saisi mano je buni borok juno sason khayo buni borok juno ras khayo omhaikle chung buni tola ma tongo tini bo khoroksa porioi toroi logoi bo tini doctor ungka botini khoroksa borok chini buri bai chini tiprasa buri bai kaija khain kengkai o tiprajuk buri bo chakiri kurei phano bo binnu khungba chigla khamude bini thrute bo khoroksa doctor ni bihi kengke to bo ba chenai binnu khung bini bisingte te khoroksa ba khamu yada kintu bini o musu bom tongni o mahai wansu mongkore bini wansu mongke tamo wansu burino nawoi je wanjui buri kun dino bin bumano care kha khaino khaiglak je wanjui buri jodi bo chakiri koring ke bono nara na khamo nagla khamo karon hinke bo doctor khlai tongo boroni wansu mungke mono tamo wansu mungke bo jodi chakiri khlai angke bo bono nagla khamo bo chakiri khlai bin thurute bo rang sanamnai bo haingo senao jon nakha pyab nin tola tonina chesta khaidi nin tola botoni malia bin tola botoni malia tam khlaga bose ulta bin bumano phaye bo para sapra khai omhai bekkol borok sob te sabotong bono musuk hiaka sabno henai bono sui doctor hiaka sabno henai sari ha ulta bini nogo phaye si tesa bumano rukhlai khapo ha olkha manu tise sitlang thangkapo bo para sapra khlayo jagan kudi obo jagan kono di nijine boma hinke nijine bogobani saman amsobona sia amona doctor bomendra ni doctor obo angkai no bomendra ni doctor omhai borongno buthar khibibo lab tongo bayapsong buthar paibo lab tongo omhai borongno abokono doctor ya abo musuk sukpano wansung mungkoroi asuda heno omhai borongno no je buma bobai bujaknani bobai rukhlaijaknani bobai tokjaknani bagoida bono asari khana je buma bono rang hajar taka khibiyo pore doi doctor sanamka bono aboni bagara doctor sanamkana je bo tore logai doctor ungmani pore ang bobai bujaknani ang bobai nokni rukhlaijaknani aboni bagara bono doctor sanamkana jodi bono charai phurono jodi totara sabe buthar pai khengke buma afru tamung khamo botini doctor dang khamo botini je wanjui burino nawoi je wanjui rok ke chini bukung barano naisela jago chin bukung barani barbadi nayo se bukung bara burino nawoi botini bumano satok pitok khlai tongo amon bagada buma bono achari khana tori khana doctor pori khana tini je buma busa tor khangke busa lok khangke busa chakri man khangke susto ka aram khai nogo murugoi khnoi tongnani yakung musoi tongnani bumano bahamju seba khainani busla seba khainani abo wansugoi tongmani buma umhai da ung tongna nangkhana je bupara sapra nokni okhordi mani tlangdi ngodi
busla baham jong mili bujaknani abo da ongkhana bini bagoi actually ang wan sumaka chintri prao ta kubang ma borok sumanai dongo ni TWF ungdi YTF ungdi abo no karai phano tebo te prasar sumanai dongo o jorao bumani logi o bororo pasana nango je chubanai o busla no umsuka soprangna nango je nung boroni ajai bono abo phurungna nango haji o musuk buslui no o musuk buslui doctor no je o wanjui no nawoi tongnai o musuk buslui doctor no bono phurungna nango je ma tamono hin nung boroni phai nung boroni ajai ka abor bono phurungna nango haji pal khai thangbai bono kasu ke soprangna nangna haji bo je doctor je injection bo borno riwo bini brain no o musuk brain no giani injection mari nai bono giani injection langti khe khawai soprangna nangnai borno je bumano respect riya je bumano izzat dia o borokno kebo respect ri thai gore bo doctor hinai o borokno chungbukhung ni kok hamya saya hine wansungna nangya bono ma sanai karon bo doctor ya bo je bumano respect rimaya bono chungkuno borok munusu bo doctor bono respect rina ne chungkuno dorkar kori amha borokno chung kasu go si ma suprago bini brain no bosu damni giani injection tong bono o injection chi mari nai o injection gete kustaya desi latha rega samung tangmani ya awse nango babsong support nango bumane loke tabo gobangma borok support nango haji support khlailai di babsong je gana gini tongnai haksalo tongnai phano thangmano haji je bin buma thangoi thana affair khlaiga tabo thana to action nanai no chung public bo chung action manana haji ngente bisi kok sana thanglia hambai babsong ani video kurungoi tongmani bagai jotno no malai nai next video